Бүгүн бэс ыйын 20 күнэ. Биһиги буоллаҕына Дьокуускайтан кэлэн бу икки оҕобун кытта Ньургун улахан уолум Максим уонна кийиитим Лиана, сиэним Милена буолан Уорайга кэлэн турабыт. Биһиги бу дьиэҕэ олорбуппут. Мин онно хас саастаах этибиний? Алта-сэттэ саастаах этим. Папам, папам буллаҕына Захаров Тимофей Николаевич олордо маҕаһыыҥҥа продавецтаабыта, онно балыыһа баар этэ. Маама буллаҕына үлэлээбэт буоллаҕа, кини папалыын манна олордохпут дии. Хотоммут бу через дорогу баар этэ. Мин первый класска Бэтиҥҥэ үөрэммитим, онно бу школаҕа барар этим үөрэнэ да, кэлэх кэллим. Или саас була папа тугунан атынан ити мууһунан Амманан барар этибит. Дьиэбит манна кыра этэ, но очень был маленький и уютный. Бу дьиэҕэ была эмиэ быраастар олорбуттара. Кимнээх Афанасьевтар дядя Коля уонна тетя Таня олорбуттара, олор свадьбалара буолбутун өйдүүбүн. Ол антах эмиэ кимнээх эрэ олорбуттара я не помню. Оҕолор, оҕолор кытта манна дьиэбиһи оонньоон бөҕөтүн. Муорага киирэммит сөтүөлүүр этибит. Мама чуть ол диэки дьин сөтүөлэтэр этэ, потому что бу диэки туох буоллаҕа дии балыыһа баар этэ. Ону течение же туда идет, ол иһин мама наар буманан сөтүөлэтэр этэ. Тыаҕа маны таҕыстахха дьидьин баар этэ, отон баар этэ, помню, хаптаҕас баар этэ. Этот, синий туох этэ? Сугун. А? Сугун. Сугун. Мама олох тугу да мама олох тугу даҕаны туохтаппат этэ. Үргэппэт этэ. Быыраах онно ханна эрэ бараммыт чэчигинниир этибит, туохтуур этибит. Где-то сатыы хас 15 минут да до Бетюнева да. Үс, үс километр. Километр. Бу холуна ити маайын кэлээргин суолбут. Кэлээргин суолбут. Мана туристическая база буолан үчүгэй баайы куоха. Оттон эһи кэлэҥит тугара думайдаан э.